Ensema abadoso. Na metesa woni yewra Imoro Abbas Alaji edi nkomojin PRTU. Yeah. See question na ubisa no na ye me de pa. The question about say yenim say ebeba say ya yomo the list ba. Ema ye hunu say bia wo free ha say ekopoko ase. 4 cedi ana 3 cedi nti say no say ya teso a 4 cedi no yi 15% free so a ebedru say. See na me de so ubisa ye but response or the buy no mani anye o. Because adia no memenda ebeya na ehase na ewukoda ya woda efie da memenda ehase ya adwuma enti adenti na monfa listen ne ma na yen communicate ewa ase mi se yen saka ebetena hayi ya babobo so bia bia wo free kono free circle ekwa ha na ne agise se enti utune mu free enkan kokuma se na ne agise se ya teso baso ka cheso de ba memenda na de ne ehase ya adwuma na wo de ba no wan na ekwa calculation wo so sabe menda na homache na obi kwatira because sa wo so de ba menda menyini sa wo de beba homache anasa na juda so mu na yehunu na ne krampo nipa hin ne behunu yesremo yeraba simoro ne 7 na mo a ene empanyefo aka o GPRT hodom mo na mo in charge of communication yesremo mo fa listen mra enene ni chine ya listen mo fa mra because ente so na eba na ye nigisem yati se shenkafo ni bi se na meeting no o ma involve ye ntiye de ye ni mu ho asem ne ade papa entumu ne ba mu nyina mo giye yo entumu ne ba mu nyina mo giye yeti ya ye ka ho asem ya se ne ye senka okwa so kan a ye expect ye betete ne o ma so ne ade no ye tete so mo be benefit enefu aba fam mo benefit ye bleedi enti no sente so na ba ye sremo truck driver would tell me an opinion. Say, show ye, CJ. Truck driver, say taxi driver, online for you. Omutie, papa. Yes, sir. It's a 15 young woman there call. We're secret to be a madama woman, your passengers are, your back of truck. Pequens kita. Na listen na GPRT de beba na ye back bobo swatre no. Wo kwa, 30 pesos na go achira. Pe 30 pesos kan sika no pepepe. 50 credit say normal ehun sa bibia be hu 30 40 credit 2020 no benya but me so pe coins ni kita ohun nti de ye na no akan pe kra coins nko a kan ni nyina fama no ye mpento kwasem truck drivers yesem yesi atete so ye betenemu a ente so na ba na yetua meta wuti mu no mesaw ye nso beti chobo but we dey fans we enyo fans ya CJ ye betua no pepe we ebebe ubenya trotro mate ya wemuna nenu mbeka se bedi obi anka bibi anche me obi de medwuma na me yo bedi obi anka bibi anche me ye betua na french na waye nanim kusu na obeko penifo omte card na CJ obi anche na obi ya yesrewo ena meka se GPLTU enye ntem na omoma ye list of sikana wo se yetua ye nso ba bi won ma 50 pesos da so enti so bayi obeka se ne ahina obeti afri so be ko sisen ye se munye mfama yen na ye mo ho dawura sa na memenda aba ye mpa na dwuma na asem ye mpeka satenten na ye mpento kwa bia wonim se bia sikra mo bia hwe ne nkwa pen e bia sia mo bia hwe ne nkwa ya tum ye ntum mi de mini mi de ya tum ya adani atwede a chese kwantune ne yakuna to won mo a ye semo ye mpene sa mama ye nyina mo aboa ye ho nyame adom asidi na ho odin abai na nka ye ho atoyen enra me na me hu se electroland ye electroland a ye ne mo kodi djuma na so okay ya mekai ye koye dwaso e wo ho no ma ye ne hajia ni din adiza yes so omuso matete ne ma ne so omfra na peke electroland apeke sidi na peke so din sabi na ye expect say se paba na ahoto wo yaba en reflect wo ne ma ye tomu na ye ho han yen ba bia na pe me pese ye hwe e ye wo ma muto aduane cook food o ma muto aduane en o ma muto aduane no ya niema bo ayeden makroni ba bi wo kwa ye nti makroni 2 yes makroni 5 Ghana ananu a wo ko wi ni ba akoto ankwa anwo na enam fia so wo ba num na wo de ma me no se na asem na guso hye me pa CJ eguso hye me wi ni ba fo se so na boarding ya tete niema so enti banku no a o chechire ne sabe ayi no mo peja mo banku na mo bodo sope na nka banku kura de nya sam na ya ka banku mpo de dollar eye de be ka banku eni kokonte face the wall ni ye de dollar hwie tim na akọ ne ya bo banku sope we ubedi verses
aponchenam no a wodwetwa no nketenkete no I mean, go some. Na mutu mu kwa se tifi test ye se monte to se monte ni 7 cedi ni 8. Na ye to makodi 2 cedi nka ho. E na onya akosua ba ko bi de to so ase je wo na akọ no. No. Awu, ba bia mudi hwiri kodu ye mo fa mra fam. Na ye hunu se cedi na ho na appreciation no e reflect ye botom. Ama ye nyina ye nya ho mfaso. Ye nyina nya ho mfaso. Na ye nya ho odin. Hey, CJ. Ti GP2 for ye show manim. Sa memenda na omode listen akwhye ne de ye ne omo nya adwen omo fa listen mrantem na ye mohu dawuro na ye maame a okofo trotro dwede ni ba na okofo trotro akofa taxi no ohunu sika wo so otua ye mpeka sane ama na dwuma nasem ene tokwasem bia ye sremo a daily graphic Daily graphic da bokra takita mo ha na CJ obekai se UPSC omo ye national dialogue bia na efa eto ho ye taxes a Ghana Revenue Authority omo egigye na dia ye ne se wo hyemu a sika e wo se giere ensaka no wo so beka so so ma meet omo target ne ade baso enyu fa baabi empanyifo mienu a me hye omo a omo kokasa ye no. In fact, I was so impressed. Emu baako SML Mami ono no in charge of Oya Director of Support Services ema SML Ghana. CJ onyabre breki omo adwuma omo ema dinere yo mo di save your minor revenue akebenyu afa baabi no. Chese obreki ni dawa me hunu se mre bi atwam no nanka every adechie bia no officers kwakofro ye tanks ya ye store fuo wo mu yi and omo the sticker remo hweba bia gauge no eda and ye hunu said the hanmo ene watro besa kwakofro esem abom mu na beyisa ne mani nyina fi hon ma omo de ensese gu akwan so edo no yetimi obabia wo bia no ye bu free so no unim liters a ekọ chese abna SML asem a wo ken CJ I was so impressed that day. When him say, even in our gold mines, yes, one more the technology about gold the be free Ghana asase. Akọ bi mine so bia no. Ye we enya records. Gold mine be all these registered large gold mines. One more monitors were what? We drew SML one more office. Yeah, what time motorway you swa. Yeah. One more monitoring room. Gold mine be a screen boho. And see that day and then in Nsem asa dialogue make course so enti abena SML for the yemo maba so na wodi made ba me say omo display ni ade no say gold no kitikiti said den kra na wode to so a oma hunu the number of amount of gold a was ade no amount of silver yes. Amount of bibia mineral bia wo mu bia no hunu enti say de ko bi man so ayenim say de ekoi ni wait ye say go the woman ye say silver ye say it is sika na was say man tua the more man Ghana just yenya no French and just I was so impressed with Dr. Yasewa ne presentation sada no onya bote breaking it down e man kire the almost save your mind no and they said the real time data ne records are yes as when na yebu tanka akodura yebu fo ne dia konyina no na system no e ready into obi so ya no pamfa bank otum enkonkotwimpie ene ye hunu na yebra kana mo aso ekasa wodwumadie na se statement ba ko kan ye CJ o se GR mpanyefo ayi officers a omo enama omo egege eto at the end of the day no afini be ko na wiye no na officer na wo call ground se ko gigi sika no sika wanya sika chen GR sika ko se ba GR honom officer na yede ne to abonten se kona ekọ enforce mra na agi to ne bra no sa officer ne sika kita no gu na account mu no eche sika na ka wo se giere ensaka e wadwuma sa officer no koye no it o say it is time I was say ye no I say eye physical say maba me say the we o mutata adwuma ye for Ghana ha say the we agere etata companies na be kwa we che sa sika na company no business na wabie na na adwuma efo krompo na katua ye den no ye de to no so se ontua obi agitum but obetua we na anko man no ho na kodi obi botum enti na no ye koya na se baye and it is a dialogue event omo ye ya empanyifo akasa na wo hwe anim ha ya de daily graphic kan ye wo se e wo se nya a technology led tax system e wo Ghana ni samre atwam a manante aba nyina no ye yifri ho because I don't know aye systems na aye adwuma da bokata yi aka ho asem na penyi omode ne foni eto ha aye Abdallah Ali Nachia or ye associate professor at University of Ghana School of Law eno mu nyina edro mano atum eche se diere ewa adwuma ye omum pejam
so officers ne nam ne ade no da bi o se Ghana ye twam sabre no na yenkodu pempe so de technology na ebegigi yeto na save your minor revenue pa na yenya development because me tu ato na me hu mputu nyuma ne de na mfa so bi ani so because me tu ma na megusu na mfutu kwan so megusu na poto so ni man ho so mu no me ni motivation bi a wasa me de tu ato nti no ani hyemode e kɔ so a daily graphic e de ho asɛm aba e wo ha na ma me fa wo enkoda bokrata ni fa eto so edumiensa Omampani Mahama eda ha na odiato animdefo a wo na eboa ama oman no empuntuo ene ne hihye bia na ekoso no odiasem bia to manim ewo ha se ye nasema wo kan say access a cycle of short term development a ya na ekoso oman Ghana mu no wo kyesa emoa yen nti yen hya sese e be roll out long term plan ye be roll out long term plan na ma ye Ghana afa no tuma pafra wo de sansem nyina tudwa ebra na wo mo paw empenyifo a ebeye members na omaka bom abehye National Development Planning Commission NDPC na fe na wo ma be craft a comprehensive long-term national development planner ebe transcendental no se de to wasa Ghana ye wo enfie oha ai wo se didi sa adwuma we ya aban beba aban ko aban bia obeba bia eye ese say wo di sa plan no ebe ye adwuma ko se ye bedru sa 50-year plan na se eye 80 years plan na ye di ebe ye adwuma no eno ne de Omampani Mahama e ka ho asem e wo ha unim se Omampani Mahama na oba na ye di kan no 2015 2016 Dr. Ni Thompson National Development Planning Committee one more the document be by sa plan ya 40-year plan ya ne friend Black Star Rising sure sa plan ye wie ya ne katu mu ana ye de kope baby de abofutru ana ye kope baby ne ye de toy abofutru nti besi ne mfa so a esen kenya free sa plan ni mu no ni nyina aka cardboard ni mu nti we Omampani kan wasem ye besre sa wo ma ni nya adwuma enya adwuma because the Omampani can de no one kwan pa na wo se fa so no nti party bia the manifesto beba but at the end of the day wouldn't say plan when da hodom a e wo se oman ye de adwuma nti Omampani de Nsem wo nyina tudwa ebra na opa abedwaku a mo eye aduanan miensa yo mo na ekọ akoye governing board ama NDPC na omahwe mo dwumadie so timpanyefo nyina ene wo ha ya Omampani mo nyina esai cheso mo beba besoma ba ye adwuma no de aboa oman Ghana efedie na yesese Omampani ni sodi hunu no adwuma nkom na pressure nkom na omonye ne sa ema na sa toto empunto ni de yahwe ya yebeye enkobesie sige da bokata ne fatoto dumiensa na maboso ma wono na wonim se neduafo makoma kwaduosia miensa na omwo ensa wo medium security prison na oma graduate Efri University of Cape Coast UCC na so omuntumi nkonkoye 1 year national service na eye mandatory eye wo hyese obeye no nyina ene se wo mu ensa enka wo mu Ghana cards ai ne so no se woni Ghana card a wonim enam sempanyefo ye hyehye se ye beyi nsamanfo din ade free ye national service word mo ene ade nti no se woni Ghana card na ekye se enya de a obetumi aye o national service eno ene wo mu problem se ya na omode omasem akodan eye mrasebedwafie abedwaku a wo mo no ehye ye fa hudie ene ye ho sensem so no wodo mo de omasem akodan wo mo se wo mo emmoa na wo mo ensa ka mo Ghana card mo tumi konko yo mo national service na sije Ghana card ikrampo ise kra no ye wo premium service adana won sabe kan wade yeah ena sese krampo won koye nche na no se me se me nua be madala sampoma o ma issue release di abase o ma ayi premium office no afi eye headquarters on ma o mo di akọ eye San location no Federal Asaba me na me no se Dala Sampoma who so na kasama national identification authority ma me nche me nuaba esinam agbanyo ehwa nso na wono so ewo sesei na yewura yayira say yayira nso ewo yayira ewo NIA nti we de asem we kra na kam sese kodru parliament yayira woni wodom madaroma mo hye na mo ni wuduma mo mani ya ko de Ghana card less than 30 minutes kra nti I'm so surprised say we say be this point because of Ghana card nti no wo mo ntumi enye national service and ye so mo ye inmates but wo ma ko school wotumi akwa awie school and that is commendable commendable ye nyina na ye ti ase na Ghana ye
prisons nya papa ye ko show bi prison service ni omo hyehyɛ ya ne de compare Ghana na nyame adom ne nya na duafie efiefo bi a omatumi akosuku akowie e wo so omokoye national service a na eba ne se na yesu omkwan nti omadaroma omuni hudwuma emfama omo ema yen da bokrata daily graphic ensama odi aba no we are hoping so see benya dollars na ye bisa no NIA wo mo hyehyɛ ye ene se de ho asem etiesese na ne fa da bokrata efa to so de asan wotwe no kasa efa eye de ekoso oboko na ese wonam social media radio so TV so obi e pass commentary obi e ka de ne de efa boko nsensem no ho owura Ahmed Ibrahima oyeso afo sha mamu nkuma ahensem ene asoma hodo eso no ekyese commentary bia wo be pass ana so be meki e wo sa boko nsensem ho no yenye measured yenhwe ya no ne kasa yie na ye ho kwan ye be fa so aka sanse de wo be ka no be sha bufuo de wo be ka no betumi de basabasere no kraba nti yenhwe sa ne mani nyina na yenhwe no so e wo honom na CJ mame fa Ghanaian Times sento aso aden abna video bi a me hwe ha na se mo hwe ai enra ho sa me ba ya make say bi mu honom an nsuo no tuwe na me bisa senti no mutima ansa na nsuo no e ba chesaka roof no I can't chance flooding once my yekano. Enya sem kuma. Eti Ghanaian Times adim ha na yera bright appear eda. Na obeka ise Ghana Immigration Service o ma hyase ya omo epamo ye nipa bia wo mo ya hoho na o ma gye ya kwan nyina fa. Na de ya wo mo nisa kwada ne begina wo ka ne ho na sa wa ama ne bibia na wo kwa. O mo kita sharp object bi obedru no na de asan ka ne ho nyina because wa ama ne hwe. Ya niema bia san kwada ne na unim sen kwada ne gina wo ka ho omo sade na omo maame no so ten kwant etitokrom ba bi o sika na de be mom no mo ase eye business yes e bi mo seda ko form ba e yes ade no amakoye sales sales yeah enti eno na Ghana Immigration Service efa to omo ho so ma ne ye nyina ye bo maba so de omo ye wo krom teye na me so hwe ni papa nti safo mo fa hefa ne bewura Ghana as immigration for na yemi so mo safo nyina mo fa he ne bewura Ghana abena we gwasikwa no gina kwantia because frey ye be boka etwa plane ticket ade omo nyina akọ bus ne ade ama sika kra se omo fa nto omo ho ebi omo nam kwan so ade omo akọ bosumi miedu bosumi one besamba enti immigration for na ye den na sanipa bebrebe ebewura Ghana that is the question we see ebisa adwuma makoye no eye commendable eye solid because so wugina ha na be me say nanu ya yase ha ya ka price ya ka kutwifa nkwada yi bi so nanya sam ketwa o omo gina ho no sese sika o eti ebisa se den no mutumi ba bedru ha se ya omo ni nkrata bia mom sa tum so betu ba be Ghana enso ba begu ha bebrecho obi aba wo miensa na me se ayi shiesi sa traffic light ho no CJ me se bi mo no bedru no okita nkwara no wa wontasa ebia wo nkwara nan okonglo ho no dabi okpon kra de woko wanim shiesi ho no ma GSA Ghana standards ho na no ho ne okponglo no sa ho okpon me ka say University of Ghana ampa okponglo na University of Ghana CJ obedu ho no obi ho no ma wa wo miensa na nkwa nyina miensa de keto mutu etwanufu ano cheso mo be ho no mo dia ye ntide ye bisa say Ghana Immigration Service adwuma maye no we are so appreciative mama chromate but he misses almost kono omo besen ba ede na moye borders no so measures be na modi egu akwan so se mo nsa mo kwan mo mewura ha because obi oba be wura Ghana oni nkrata bia no ye de so oba be Ghana Immigration Service because say modwuma ye ka say ebi kwei ebi nam kwan so a wo mo ba ebi kwei ebi nam kwan so a wo mo so eba ne atimu no eda me kokoye interview bi okolebu a me ba branch bi CJ awia kete o ona oda form ne dia no oda form me ni me bata ye kolebu kwan yi so a itimi na me ma driver yi gina ye na me ne me pesa me ne kokasa but me say ono so nya so wa said o ne tibia no ye deformed oye o deformity no oda form ti yodum say me ben no on titwi ana bisa so fi Nigeria it is any pay awo fi Nigeria ya on titwi onye Ghana ni enye hwe ya onamofo ono so sesade namofo se ya te se onye Ghana ni ofi Lagos ne bae
wabedru Ghana wasesa de and the tibia no wom no wodru ho abehye no amma ni sika nso enti safo ni nyina ase ade omo fo dia so fine ne bewuram ne yatimu no enti ano ehu asam ewo hodom ada obokrata yi ede ni nyina aba ma me nkomanim ti yewra brighter pair de ne de ne senkwara na ewo mu no sempanyifo ye adwuma no yi wo ma wo mo enhwe se wo mo rights ene wo mo nimonyam the dignity kita nkwada no ye ntoto na se emme no so enkonkoye asam foforo de obokrata no ede ho asam aba ti sije no a hayo hesiara ewo ha na yewra atoba forcing finance minister unso good board no o ma pampanyifo no ama wo munyina so yo mo be hyase adi o mudwuma wo de ato manim sa dwuma no mo be ye no wo munya meboa Ghana sidi no se be ye sidi ne be koso anya na ho odene na wo de agya ne na so abribia na Ghana fo nya ho han ne na ye be ye beti fuel so ye nyina ye be benefit ye nyina benya mu mfaso nti god board adwuma no de eso but o mo assurance se o mo yiro mo ho na o mo toto enema ema Ghana fa ho to no manya no enkwa anim saa me nkoda obokreta ni fento so me ensa na me fa sare ho sem ya nra eba ya yewra mahama ayaruga majority leader wa condemn the gruesome murder National Health Insurance Authority kwa Upper East Region wo mo panyin na wo hye etoto mo niema Mohammed Sedu Akogri Bongo District Director National Health Insurance Authority wo Upper East na CJ omochese yewra Mohammed Sedu ni pabonfo bi abonito akuno omuwiye no mutwa jato ne body nim na esie ewo Nangodi ye no ewo Nabdam district omochese bese 200 hours anadwo no nwotwe na semu esiye ye nano joda ana emoya o ye kunu a wanko hu ne body ya san se body na ka ho ewo important word ma aye hu ye pa ni na Upper East Regional Director National Health Insurance Authority Dr. Salifu Combat na confirm asem na sie Ghana News Agency chese oboamane se ampa bibi si na omo chese no otu kwan akoboko wapon adwuma joda no wabadwuma pon a wotu kwan akoboko ena okoko siasa akwansia wuo no na eyade a majority leader yewra mahama yaga condemn yenim se otumfo osetutoto sumyenu asante hene asase a wo mo edin komo ehwese sumdwe ebeba na arahusem yasie no nche no so eho amane de bokata e de aba ewo ha mefa delegate tenwie CJ na fe yenhye nyame yadom a yenyina ya hye ma me anima che na adom bedum yen a ahiresoa in 3 days time no Vice President Professor Nana Jane Opoku Ajiman eba adwuma nti mu a mu bisa se Vice President we o na da wa mabiem mu a munya kukudro partner social media boy ma me yewuto no nyame fa mu nyina bone nkyem ate wa wotena social media boy ma me Professor Nana Jinopoku Ajimabuto wo social media no nyame fa bone nchewo na ba besie timinya kokodro kofe ne se aduasa menu tena social media chechire mu ade si no bi de ne safa ha ne ade enti ye na mani nwu mu tena social media dia troye ni pa bone sem se ya na mokoda mutumi da abna edi se hu sabiatie for anim no no forgive my language but kurasi ni baby yeso wo sasamanka si ho den so edi a wo use bibi me da men kai di nimpo simi kan the chief of staff din nyina adamu how dare you I mean that me chef nam say hey afrain to Ghana ha no wo hey nanim ho bi before say nanim a kasa sesem kwase sam nko a abna school ho ya hu hia oh school hu hia pa school hu hia school ho hu hia ti sa wo tena social media e ka sasem ni bi e bo ye ma me ye wuto ka sebe nse hu di fa ma mi hu a se wani ewu yemma safo ni nyina nti se so nyame nku a otiasefo ye kwa nyame aka ho adwuma nyankopon de asoma wo se oba be ye no you shall fulfill your destiny amen you shall fulfill your destiny abene pepepe amani ewu medie ni ho ebetimi akun sade ye ti abonte ne yebo wuto nipa wu ye ne yebo na wuto nipa wu ye ne yebo na wuto no yare wo ho obie ni ho na obeka so onya wo kra ye utie mi anopa yi wo bekọ fie o ma me bi wo fie wo yare pa o papa bi wo fie wo yare pa wo nua bi wo fie wo yare ye nipa ye ti hei
na ye ka asa no pa ye wo makeup ne ye kan ma me ba ko a ye nim no wachi ho ya e che se fro se ade be tie ma na wukura na no pa na wo sia no kra chia na ade tie ye ma me na o wachi ho no ye adwuma no ye provision shop yi sije ne ho den na nyame adom ye ma me professor na Jino Pokwajiman ye say in 3 days time 2 months a year accommodation okwohwe no oba resume adwuma Ghana man nyina be hunu no ehunu se ne ho ye oba be so man Ghana say ye vice president the first female vice president Ghana enya eti we no eyasem de pa ba na akwanko say ye bose na ye di asa wo ho ye da nyame ase welcome back mommy ye nyina ye hwe wanim se bra ne beto adwuma so ye de oba ade na se na CJ mefa eno enwie ewo enope de bokata eni muamania mede eba ye no yemfa ensi ewo ha awa tu